Imaatigut angalaneq ulorianartortaqaqimmat aalisartut piniartullu umiatsiaat angalanerminnillu sillimaniarnissamut atortui isumannaatigonersut nakkutigineqarnerusariaqaraluartut KNAPK-mit naliliipput. Nakkutigineqanngillat, ila umiatsiaartut normoqanngillat. Ila normoqartuuppata atortorissaarutit taava aamma pigineraat iluamik allattugaatigineqalersinnaassagaluarpoq. Kalaallit Sverigemut qatseriartornikut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siorna periarfeerunneqartuni ajunaarsimasunilu 18-iusuni 17-it imaatigut angalasuupput. Aalisartoq piniartorluunniit umiatsiamik pisaarsimappat sillimaniarnermut atortunik peqarnissaq piumasaqaataavoq. Umiatsialli ilumut sillimaniarnissamut atortoqarnersut nakkutigineqanngillat. Nakkutigineqarnerusariaqaraluartut KNAPK-miit noqqaassutigineqarpoq. Uku aalisartut piniartullu umiatsiaararsortut ippassaq tikaagullinniaramik sillimaniarnissamut atortoqarsimapput. Tassa atortarpoq imaat atallaapput tasorti. Sillimaniarnissarmi pingaartinneqarpoq. Tassa ajutoornissaq sillimaffiginiarlugu. Umiatsialli tamarmik sillimaniarnermut atortoqanngillat. Tamannali piumasaqaataagaluartoq KNAPK-mi siunnersorti oqarpoq. Tassa kinaluunniit inuutissarsiornermut allagartaqalersimagaangamik taavalu sillimaniarnermut atortut pinngitsoorani aamma malitassat malinneqartussaapput. Siorna periarfeerinneqartuni 18-iusunit 14-it ulloq manna tikillugu suli nassaarineqanngillat. Atallaapput tasartut imaluunniit redningsvestit atorneqanngisimasinnaappput, ila tamakkunu atorsimagaanni taava nassaarineqarsinnaanerat qaninnerujuaannarpoq. Umiatsiallu normulersinnerisigut nakkutilliisoqalersinnaasoq KNAPK-mi siunnersorti isumaqarpoq. Nakkutigineqanngillat, ila umiatsiaartut normoqanngillat, ila normoqartuuppata atortorissaarutit taava aamma pigineraat iluamik allattugaatigineqalersinnaassagaluarpoq. Nakkutigineqarneq pisortaniissinnaavoq. Tamannalumi Qaqortumi aalisartuullunilu piniartuusup isumaqatigaa. Tassa taakku pisariaqartorujorujussuusut annanniit atorneqarnissaat. Kinap Danmarkimi aallartitaa Ding Ying nunatsinni paasisassarsiorpoq. Naalakkersuisullu siulittaasuata aallartitaq ilaatigut mittarfiliortiternissamik oqaluttuuppaa. Taama Namminersorlutik Oqartussanit ilisimatitsipput. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aallartitap nunatsinni paasisassarsiorneranut atatillugu nunatsinni pinngortitaq misiginiassammagu Nuup Kangerluani Qooqunut angalaqatigaa. Ding Yingip Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiliortiternissamik sulineq apersuutigaa. Kim Kielsenip taamaammat aallartitaq tamatuminnga paasissutissippaa. Oqaatigalugulu sanaartornissamut inatsisissatut naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaanit maanna suliarineqartoq. Kinamiut suliffeqarfiutaat mittarfiit pingasut sanaartornissaannut neqeroornissamut siumoortumik piukkunneqarput. Namminersorlutik Oqartussat tusagassiuutinut nalunaarutaat naapertorlugu angalaarnermi ataatsimiittoqanngilaq. Meeqqat angajoqqaaminnit killilerneqanngippallaaraangata atuartitsinermut sunniuteqarnerluttartoq ukiorpassuarni ilinniartitsisup oqaluttuaraa. Taassuma ujartortarsimasaa tassa meeqqanik perorsaanermi killilerneqartarnissaanut tunngatillugu najoqqutassiaq maanna MIO-mit saqqummersinneqartoq qujaruppaa. Meeqqanik perorsaanermi killiliisarneq pillugu una najoqqutassiaq MIO-mit saqqummersinneqarpoq. Pikki Rosing Kleemannip atuagaq qupperarlugu nuannaraa. Takugakku assorujussuaq nuannaajallappunga. Klassimi atuartut ilaat killissamik ilinniartinneqarsimanngikkaangamik atuartitsinermut annertuumik sunniuteqartartoq ilinniartitsisup oqaatigaa. Sunniuteqartaqaaq. Ila angumerisassagut immaqa angummerinngitsoortarpagut, piffissami 20 sisaramik. Oqaloqatigineqartariaqarlutik, killilerneqartariaqarlutik. Imaassinnaavoorluni ullaakkut inortuisut, ila unnuk killilerneqarsimanngikkunik assersuutigalugu. Imaluunniit qasoqqallutillu atuarfimmiillutik piumasaqaatinut naammassinnissinnaanatik. Malunnartaqaaq taanna. Meeqqat illersuisuata sulinerminut atatillugu angalanermini meeqqat inersimasullu killiliisarnermut najoqqutassamik ujartuisarput. Taamaammallu una atuagaarannguaq saqqummersippaat. Meeqqanummi killiliisarneq iluaqutissarpassuaqarpoq. Meeraq killiliinermut ilinniartinneqaruni imminut naleqartinnera alliartussooq. Apeqqummulli qaqugukkut killiliisoqartarpa? Atuakkami assersuut issuavigaarput. Meeraq ataataminiippoq, piffissamilu tassanerpiaq anaanaminut maqaasilluni qiavoq, anaanaminullu sianerusulluni. Ataataasup qanoq iliornissani nalornissutigaa. Taamaattoqartillugu pisariaqarpoq inersimasutut meeqqap maqaasinera inissaqartinnissaa. Meeraq oqaloqatigalugu immaqa pakkullugu tuppallersarlugu arnaminut maqaasinera aliasunneralu paasineqarlugu. Atuakkamik taama najoqqutassaqalernera ilinniartitsisup nuannaarutigaa. Iluaqutaassasoq neriuppunga assut. Aamma iluaniikkamik meeqqat namminneq oqariartuutaat pisariaqartitsillutik killilerneqarnissaminnut ila. Soorlu uani aamma allaqqasut killilerneqartanngitsut ilungersornerusartut inuunerminni. Killi pisariaqarpoq. Atuagaq meeqqanut siunnersortimit Elen Bang Boorupimit tarnillu pissusaanik ilisimasalimmit Amalie Lynge Pedersenimit atuakkiarineqarpoq. Atuagaq kommuninut tamanut nassiunneqarpoq. Nuummilu innuttaasut atuagaq akeqanngitsumik Brugsenip isaariaani pissarsiarisinnaavaat. Qatserisartut pingasut Avannaata Kommunianeersut Sverigemi qatsereqataanertik naammassivaat. Sverigemiinneq misigisaqarfiusimasoq misilittagaqarfiulersimasorlu qatseriartoqataasut ilaat Lars Christiansen oqarpoq. Qatserisartut Avannaata Kommunianeersut pingasut Lars Christiansen, Puju Søholm, Knud Hammernilu Sverigemi ikiuutaajartorlutik nunatsinniit juulip naanerani aallarput. Lars Christiansenip ikuallaffiusimasumut Sverigep qiterpasissuaniittumut Stockholmimit avannamut 300 kilometerit sinnilaarlugit ungasitsigisumi suliani misigisaqarfiullunilu misilittagaqarfiusoq oqarpoq. Allanik suleqateqaleriataarsinnaaneq taanna aamma inuiaat allaangalugit aamma suleqatigilersinnaanermut aamma ilikkagaqarfigaara paaseqatigiitsinnaagaanni. Gruppapput uagut imaammat pilersuinermik taavali sianerussaaliigeqqinnamik suliaqartigivugut ilagut ikuallaffiginerusumik uagut kisianni Pujutut suli ikuallat suli qatsertarpunga. Nunap ikuallannerani qanoq iliorsinnaanerit suut atortuutit atorsinnaanerit ilikkagaqarnarpoq. Taava inuusuttunnguarluni Danmarkimi ilinniartunngorluni. Tusagassiortoq John Lynge sivikitsumik napparsimareerluni 83-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Ilaqutaasut KNR-imut taama nalunaarput. John Lynge Ujuut Qaqortumi inunngorpoq. Tusagassiortutut ilinniarnini 1971-imi naammassivaa. KNR-imilu 1970-ikkut qiteqqusimalerneranniit ukiorpassuarni sulilluni. Siullermik Radioavisimiilluni taava aamma KNR-ip Danmarkimi taamani immikkoortortarisaani. Kujataata radioani kingullertullu Qanoruumi 1990-imi aallartinneraniit 2002-mi soraarninngornissami tungaanut sulilluni. Ittoqqortoormiini piniarnermut nakkutilliisoq Erling Madsen Amerikamiut nersornaasiuttagaannik World Ranger Day Awardsimik ataasinngormat nersornaaserneqarpoq. Polar Bears Internationalip nersornaat inunnut illersuiniarluni nannunik ungavartitsiniartartunut ukiut tamaasa tunniuttarpaa. Erling Madsenip nannunik Ittoqqortoormiinut qanillattortunik ukiorpassuarni nakkutiginnittarnera qimaatitsisarneralu pillugit nersornaaserneqarpoq. Kujataani ilinniarnertuunngorniarfiup illutaata allineqarluni nutarterneqarnera suli naammassivinngikkaluartoq silataata kusassarneqarnerata naammassineqarnera malunnartinniarlugu ullumi orpimmik ikkussisoqarpoq. Orpik ikkunneqartoq ineriartortussaq inerittussarlu ilinniartunut ilisarnaataasoq Campus Kujallermi rektori oqarpoq. Ullumilu Qaqortoq silageqisoq ilinniartut, ilinniartitsisut sanaartornermilu ingerlatsisut illussamillu titartaasut orpiup ikkunneqarnerani persuarsiutigaat. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg var jo med, da den oprindelige... Kusanartuusoq isumaqarpunga, Atuarfik 1988-imi atoqqaartinneqarmat ilaavunga, massakkut allanngorsimavoq, ineriartorsimavoq allisimallunilu. Sananeqarnera tupinnaqaaq aamma iluata ilusilersorneqarnerani, titartarneqarnerani kusanartorpassuaqarpoq. Aqagumut arfininngornermut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami nuianerussaaq ualinerani siallertanngikkuni imaliliortarluni. Marluk tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmit Paamiut tungaanut siullermik nuianerussaaq putsertarsinnaalluni. Kingusinnerusukkut seqinnertarluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani nuianerussaaq putsertarluni ualinerani aamma seqinnilaarsinnaalluni. Arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnertassaaq ualinerani nuianerulluni unnukkullu siallertarluni. Tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini unnuaru allaaqinnerussaaq putsertarsinnaalluni pingasut tallimallu akornanni kiassangatinneqarluni. Arfininngornermi seqinnernerussaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarluni. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani takutissinnaasagut. Silami isikkamik arsarluni angutit pissartanngorniutivinnerannut sapaatiuppamiit uani kanalimi aallakaatillugit aallartissaagut. Unammersuarneq Nuummi ingerlanneqassaaq, taamaammat unammersuarnermi Nuuk UB-83-imut Upernavimmeersunut unammeqqaassallutik. Akunnera naalluarisiuk.